Avatangiisinut illersuiniaqatigiiffiup Greenpeaceip nunatsinni nunatsinnullu tunngasunik tusaamanerlugaanini ilorraap tungaanut saatsinniarsarilerpaa. Jeg synes også, det bliver bedre, og selvom der er nogen, der kommer herned, som er mindre begejstrede, så har vi også fået besøg på skibet af folk, som er glade og nysgerrige. Inuugujoq aasaanerani sulinngiffeqarnerup nalaani sivikitsuinnarmik qanoqartarneq ullumimiit qaangiuppoq, kingumullu nalinginnaasumik ingerlaqqilerluta. Meerartattali illersorneqarnissaanut tunngasumik sammisaqaqqaarallassaagut. Meeqqat illersorneqarnerulerput. Sulisut meeqqanut toqqaannanngitsumilluunniit sullissinngikkaluarlutik meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaammik tunniussisalissapput. Tamanna pivoq aggustip aallaqqaataani Inatsisartut Inatsisaat sukaterneqareersorlu. Atuarfimmi pitiilit, bibliotekini sulisut, eqqiaasut, paaqqinnittarfimmi iggavimmiut, katersugaasivini sulisut. Taakkunani ukioq manna aggustip aallaqqaataata kingorna sulilissagaanni meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaammik tunniussisalernissaq piumasaqaataalerpoq. Inatsisartuni aalajangiunneqarnikuuvoq akuerineqarlunilu imaat meeqqagut pitsaanerpaamik illersorneqassasut. Angutip 40-nik ukiullip Iginniarfimmeersup siornatigut meeqqanik atornerluisareersup Timi Asimimi suleqataasuusaarluni meeqqanik tikisitseriarluni atornerluisimanera ukiup aallartinnerani Qanoruumi sammivarput. Taanna kommunimiit meeqqanut pinerliisimannginnermut uppernarsaammik ataatsimilluunniit piumasaqarfigineqarsimanngilaq. Ima eqeersaarujorujussuarput aamma qanoq periuseqartarnissaq kommunini. Uumallu inatsisit aamma taamaattut pisinnaanissaannut unitsitsisussaanera ima naatsorsuutigilluinnarparput. Inatsit uppernarsaammik tunniussisarnissamut tunngasoq 2010-mi siullermik pilersinneqarpoq. Meeqqanik toqqaannartumik sullissisut soorlu ilinniartitsisut paaqqinnittarfinni klubbinilu sulisut uppernarsaammik tunniussisalernissaat inatsisiliunneqarluni. Maannali inatsit sukaterneqaqqippoq. Ilaatigut angajoqqaarsiaasartut illoqataalu tamarmik meeqqanut pinerliisimannginnermut uppernarsaammik tunniussisalernissaat ilanngunneqarluni. Siornatigut angajoqqaarsiaasartutut akisussaasut kisimik uppernarsaammik tunniussinissaat piumasaqaataasarsimagaluarpoq. Una peqqutigerpiarpaa naatsumik oqaatigalugu meerartatta illersorneqarnissaat pitsaanerpaaffimminiitsinniarlugu inatsit taamatut isikkoqalernikuusoq. Inatsit atuutilersoq Siumut atuuttussaavoq, tassa imaappoq kommunit Namminersorlutik Oqartussat allallu ataani sulisut aggustip aallaqqaataa sioqqullugu atorfinitsinneqarsimasut ilaqutarsiaasartulluunniit meeqqanut pinerliisimannginnermut uppernarsaammik piniarfigineqassanngillat. Taavalu qulequtaasatsinnut akiraartorneqartarput tusaamanerlugaallutillu Greenpeace puisinniartarnermut 1970-ikkunni 1980-ikkunnilu akerliullutik suliniutigisarsimasaat nunatsinni inuussutissarsiuteqarniarnermut innarliisimanera utoqqarnit inersimasunillu eqqaamaneqarluarput. Inuusuttulli Greenpeacemut suliaat pillugit tusagaqarusupput. Nuummilu ilinniarnertuunngorniat paasisassarsiortut naapippugut. Nuummi ilinniarnertuunngorniat Greenpeacep umiarsuaanut takornariarratilerput. Orninniaruit paasisassarsiutigaluta. Suli naapinnikuuna Greenpeacekkormiut qanoq isumaqarfigivigit? Imaluunniit eqqarsaatigineq ajorpakka, tusartarpakka kisianni malinnaaffigivallaanngilakka, paasinarpoq, taava pissanganarpoq qanoq issanersoq taakaniinnitsigut paasisassat. Everybody hold on tight. Greenpeacep umiarsuaataa Arctic Sunrise ornillugu aallaannaqaagut. Umiarsuarmi Greenpeacemi sulisut inuusuttunut suliarisartakkatik pillugit oqaluttuarput. Ofte for at prøve at skabe noget opmærksomhed omkring Tunup avannaani sajupillatsitsilluni misissuinissat Naalakkersuisunit akuerineqarnerat Greenpeacep Kalaallit Nunaannukarnerannut peqqutaavoq. Uuliasiortoqarnissaami akerleraat misissuinerillu immami miluumasunut akornusiissasut naliliipput. suliatillu assigiinngitsut pillugit ullumi oqaluttuarniarput. Vi laver noget, man kalder civil ulydighed. Oqaluttuarnerinilu Nuup umiarsualivianut umiarsuaq talikkiartorpoq. Umiarsuarmi motori nipitugaluaqisoq tusarnaarput. Nipitunermik kananiillunga ilua paasinnginnakku. Kisianni paasisaqalaarpugut aliikkunnaq. Suliarisat aamma tapersersorneqarsinnaapput? Ja, tapersersorneqarsinnaapput. Assigiinngitsorpassuarnik paasitinneqarpugut. Soorlu imaattoq. Angalaartikkamitigut imaattoq. Qanoq iliortarnersut. Qaammatit pingasukkaarlugit nutaanik ikisoqartarnera. Innuttaasut piumasut ualikkut pingasuniit arfineq-marluk tungaanut umiarsuarmut paasisassarsiorlutik ikisinnaapput. Greenpeacellu akerlerineqarnera annikillisimasoq maluginiarpaat. Jeg synes også, det bliver bedre, og selvom der er nogen, der kommer herned, som er mindre begejstrede, naak nuannarinnginnginnerusut aamma takkuttaraluartut. Inuit aamma nuannaartut alapernaatsut umiarsuarmut takkuttarput Kalaallit Nunaannilu pinngortitamut ajoqutaasut pillugit oqalukkusuttoqartarluni. Umiarsuarlu talimmat inuit Greenpeacemut akerliusut ilaat takkupput. Inuusuttulli oqaluussagut Greenpeace pillugu kamaateqanngillat. Angajoqqaaqannginnami piniartunik taava imaani peroriartorlunga, imaani nunaqarfimmi najugaqarsimasuuguma angajoqqaakka piniartuullutik, immaqa sunnerteqataasimassagaluarpunga taamatut akerlileeqataallunga Greenpeacemi. Kisianni imatut uani sunniuteqarpallaanngilaq taamatut akerarineqarnera. Suleqaterput Pipaluk Høegh maannakkut Greenpeaceip umiarsuata Arctic Sunrisep eqqaaniippoq. Pipaluk, Greenpeacekkormiunut soqutiginninneq qanormitaava issimava? Tassa maani inoqangaatsiarsimavoq ullup ingerlanerani Arctic Sunrisemut pulaartut takornariartut katillutik 140 missaaniissimasut Greenpeacemit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tassa G8 klassi marluk 40-nik ilinniartullit taavalu 100 inuinnaat imaat pingasuniit arfineq-marluk tungaanut takornariarsimasut. Taamaannikorfaqatigaakka G8 marluk Mariannguaq Kloster taavalu Sofia Heilmann. Mariannguaq, ullumi paasisassarsioreerluni Greenpeacep suliniutai qanoq nalilersinnaavigit? Uanga isumaqarpunga ullumi pulaareernitta kingorna suliniutai paasillugit ajunngilluinnartut, tassami assersuutigalugu ukuusut Issittumi imartaata sikui illersorniarlugu taama illersorunigit aamma Kalaallit Nunaata imartaaniit kalaallit piniartagaat amerlasoorpassuit aamma illersorniaramik. Suliniutai uanga isumaqarpunga ajunngilluinnartut. Taava illit Sofia Heilmann, illit Greenpeace ullumikkut pulaareerlugit suliniutai qanoq nalilersinnaavigit? Ajunngitsorujussuupput paasilluarlugit tassami Kalaallit Nunaannut sunniutai aamma paasilluarlugit isumaqataanartorujussuupput. Uku eqqarsaatigissagaanni aamma puisinniarneri taamanikkumut eqqarsaatigissagaanni imaattoq. Massakkut suliniutai ajunngitsorujussuupput taakku eqqarsaatigissagaanni. Taakku una Greenpeace 1980-ikkut nunatta puisinniarneranut innarliisimanera. Suliniutai massakkut allat tapersersussagaanni eqqarsaatigineqaqqaartariaqarsoraajuk? Uanga isumaqarpunga taamanikkut pisimasut soorunami qanoq innarliisimanera sakkortugaluartoq. Puisinniarnerup massakkut akuerisaanikuuvoq ukiut 30 40 qaangiupput tamakkua pisimasut, paasinarpoq immaqa tamakkua piniartut. Taamani imaat innarlerneqarsimappata. Qujanaq. Taava aajuku tassa Arctic Sunrise takusinnaasarput, tassuugu arfineq-pingasut qeqqanut imaat maanngaanniit umiarsualivimmit aallassaaq. Taamaalillunilu aamma imaat aallassalluni Tunup avannaanut aallassalluni. Imaat Tunup avannaanut sajupillatsitsilluni misissuinissat takusassavaat, tassanilu qanimut malinnaavigissallugu qanoq ingerlanersut. Taava maanngaanniit qujavugut. Det er en skelsættende begivenhed i udviklingen af det grønlandske retssystem. Nuummi inissiisarfissamut qaartiterineq siulleq ullumikkut pivoq. Inissiisarfik matoqqasumik immikkoortortaqassaaq. Tamanna isumaqarpoq inuit parnaarussaassutut eqqartuunneqartut siunissami nunatsinni parnaarussaasalernissaannik. Parnaarussivimmi inissinneqarneq naammassippat. Manna tikillugu Danmarkimi Herstedvesterimi parnaarussaaneq pisarpoq. Sivisuumik oqallittoqarnerata kingorna inissiisarfimmik nutaamik sanasoqarnissaa Folketingip 2009-mi akuersissutigaa. Pilersaarutit malillugit 2017-imi piareersimassaaq. Ukioq manna kapisilinniarneq arfininngormat ammarneqarpoq. Kikkulluunniit kapisilinniartut inuussutissarsiutigalugu saniatigooraluguluunniit pisatik nalunaarutigissallugit pisussaaffigaat. Tamanna atuuppoq qassusersoraanni, aalisaasersoraanni, qissattaasersoraanniluunniit. Qassuserisimagaanni tamatigut pisat nalunaarutigineqartassapput Kalaallit Nunaata Aalisarnermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfianut allannikkut, faximik imaluunniit mailimik nassiussinikkut. Kalaallit Nunaanni Aalisarnermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfiata erseqqissarpaa siunissami aalisarsinnaanissaq eqqarsaatigalugu pisat tamakkerlugit nalunaarutigisarnissaat pingaaruteqartoq. Kapisilittat nalunaarutiginissaannut immersugassaq sullissivik.gl-ikkut pissarsiarineqarsinnaavoq. Aatsitassaq uranium pillugu innuttaasunut Nuummiit kujamut ataatsimiititsinerit arfininngormat aallartipput. Urani pillugu misissuinerit uranitalimmillu piiaanissamut atatillugu paasissutissat saqqummiussuunneqartut ilagaat Maniitsumi Paamiuni Narsarsuarmi Igalikumilu aggustip qaammataani innuttaasunut ataatsimiititsinikkut paasititsiniaasoqassaaq. Innuttaasunut ataatsimiititsinerni ujarassiornikkut avatangiisit innarlitsialiorneqarnerat qinngornerit aatsitassarsiorfiusinnaasullu pillugit paasititsiniaasoqassaaq. Nunatsinni uranitalimmik piiaanissamut atatillugu paasititsiniaaneq siulleq Nuummi ingerlanneqarmat innuttaasut aaqqissuisullu 35 taamaallaat peqataagaluartut peqataasut ilaannit ataatsimiititsineq pingaartinneqarpoq. Nalornigaluarluni paasititsiniaanermi soqutiginnilluni peqataajartorpoq. Immaqa nangaasuuvunga. Kisianni nalunngiinnarpara siunissami pingaarutilerujorujussuusoq aatsitassarsiornissaq nunatsinni. Imminummi illersorsinnaasumik aatsitassarsiornissaq pingaaruteqarsoraa. Qangali soqutigisarisimagakku una pingaartinneruvoq qanoq illersorsinnaasumik siunissami aatsitassarsiornermut atatillugu. Imaattoq. Uranip apeqqutaanera. Ilisimatullu assigiinngitsunik tunuliaquteqartut saqqummiingaatsiarput. Så vores opgave nu har jo mere været Uagut suliassaqarput teknikkikkut paasissutissatigullu innuttaasut apuussiffigissallugit pissarsiatillu innuttaasut namminneerlutik atorsinnaassavaat. Jeg skal fortælle jer lidt om uran. Nunatsinni sumi qanorlu uraanneqartiginera aamma paasissutissiissutigineqarpoq. Der er uran mange steder i Grønland. Kalaallit Nunaanni uraanneqarfiit arlaqarput, annikitsumilli uraanitaqarlutik. Taamaattumik uraanneqarfiusuniinnissaq ernumassutigineqartariaqanngilaq. Kuannersuarni uraanisiortoqalissagaluarpat inunnut pinngortitamullu qanoq sunniuteqarsinnaanera suli ilisimaneqanngilaq. Paasissutissammi teknikkimut tunngasut suli naammassineqanngillat. Med alle store mineprojekter, så skal de jo Aatsitassarsiornissanut atatillugu avatangiiseq pillugu misissueqqaartoqassaaq naliliisoqassallunilu, tamannalu suli anguneqaqqajanngilaq. Taamaattumik urani pillugu suliniartoqartillugu suli naapertuuttumik naliliisoqarsinnaanngilaq. Ataatsimiisitsineq pinngortitamut illersuiniaqatigiiffimmi avatameersut iluarisimaarpaat. I Sydgrønland har vi nogle forhold og erhverv. Der er noget kultur med. Suliamullu attuumassuteqartut allat amigaatigineqarput. Narsaq eqqaalu Kuannersuit pillugit, savaateqarfiit pillugit saqqummiisoqanngilaq. Immaqa soqutiginaqutaassagaluarpoq aamma isummersornerit aamma itinerusinnaassagaluarput taamaalillutik. Nalunaaquttallu akunneri sisamangajaat qaangiutillartullu malinnaaffigisarput uterfigaarput. Tassa suli imatut qanoq inissisimanera nalugallarpara. Uani, qanoruna, saqqummiunneqartut teknikki eqqarsaatigalugu qaffasissorujussuugamik, ilaatigullu aamma paasiuminaassinnaallutik. Innuttaasunik paasisitsiniaaneq unnuk manna Paamiuni pissaaq. Marlunngorpat tassa aqagu Narsarsuarmi pingasunngorpallu Igalikumi innuttaasunut ataatsimiititsisoqassalluni. Syriap illoqarfiisa pingaarnersaasa qanittuani illoqarfik qaartartunik nakkaatitsivigineqarmat inuit 240 missaat ikilertiterneqarput. Syriap naalakkersuisuisa timmisartui sorsuutit marlunngornermi sakkortuumik saassussinerini toqutaasut hunnorujut pallippaat. Toqoraanerit amiilaarnartutut FN-ip ikiuiniarnermi pisortaata oqaatigai akerleriinnernilu inuinnaat illersorneqarnissaat kingumut inassutigalugu. Syriami illoqarfimmi tuumami illoqarfiit pingaarnersaasa Damaskusip avannamut kangiatungaaniittumi timmisartut sorsuutit naalakkersuisuniit akisussaaffigineqartut qaartartunik ataasinngormat saassussipput. Syriamiut sakkutooqarfianiit oqaaseqartartoq oqarpoq pikititsiniat Islamisk Hærimeersut eqqorniarlugit saassussineq siunertaqartoq. Sapaatiumut saassussinerit Syriami kisermaassillutik naalakkersuisut sorsunnermi ukiunik sisamanik sivisutigisumi saassussinerisa aassunninnerit ilagaat. Thailandip illoqarfittut pingaarnersaat Bangkok qaartartup qaarnerujussuaniit ullumikkut savippillatsinneqarpoq. Inuit ikinnerpaamik 27 toqutaapput. Toqutaasulli amerlanerulernissaat aarleqqutigineqarpoq. Illoqarfiup qiterpasissuani hindut naalaffiisa silataani qaartartoq qaartinneqarpoq. Qaartartut qaartinneqartarneri Bangkokimi nalinginnaasuunngillat saassussinermilu akisussaasutut suli nalunaartoqarani. Thailandip kujataani sakkutuut muslimit pikititsisut sakkutooqarfiup akiorpai. Akerleriinnerlu taanna sakkukitsorinarsinnaavoq nunallu kujataata avataani saassussinernik kinguneqanngisaannarnikuulluni. Angut palæstinamioq Israelimiut sakkutuuiniit aallaaneqarluni ullumikkut toqutaavoq. Tamanna Vestbreddimi Israelimiunit tigusaaqqasumi sakkutuut inunnik misissuisarfianni pivoq. Israelimiut sakkutooqarfiat malillugu angutip sakkutuut inuummerliorneqarluni ornissimavai. Taava savik amusimavaa sakkutoorlu ataaseq annikinnerusumik ikilerlugu. Tamatuma kingorna sakkutuut angut aallaasimavaat. Taamatut pisoqarpoq angutip palæstinamiup toqutaanerata allallu assingusumik ikiligaanerisa ullut marluinnaat qaangiunnerini. Taamaattoq Israel inunnik nalinginnaasunik toqoraasutut palæstinamiut oqartussaasuisoq isornartorsiorpaat. Siorna 2014-imi aggustip 15-ianili Aasianni periarfeerunneqartoq Preben Nielsen, uani takuneqarsinnaasoq, Aasiammiutoorlugu Preben Amiisoq, suli nassaarineqaranilu pineqartumik paasissutissanik saqqummertoqarnikuunngilaq. Maannakkullu paasissutissiisinnaasunik akissarsiarsartalerlugu ikiortissarsiortoqaleruttorpoq. Ujagaq Preben takuiuk. Taama qulequtserlugu maannakkulli internettikkut attaveqaqatigiittarfik Facebook aqqutigalugu paasissutissanik ujaasisoqalerpoq. Vi har sammen med familien blevet enige om, at vi vil udlåne det, du sidder på 15.000. Ilaqutaasut peqatigalugit 15.000 koruuninik akissarsiassartaliivugut, neriuutigalugu Preben ilaatigut saqqummerumaartoq, imaluunniit Prebenimut tunngasunik paasissutissinneqarumaassalluta. Tassami maannakkut Prebenimut tunngasut ilaqutaasullu naammasserusukkatsigit. Preben Nielsen, Preben Amiisoq, kingullermik takuneqarpoq siorna tallimanngorneq 15. august 2014 ullaassakkut nalunaaqutaq sisamanut tanneq qulingiluanngortoq. Angerlarsimaffini qimakkaa sullissivini qaqortut atorlugit skuutererluni ingerlasoq. Kingorna skuuteri Aasiaat eqqaaviani nassaarineqarput inuttaali periarfeerunneqarluni. Preben Nielsenimut tunngasunik paasitsisinnaasut Aasianni politiinut ornigunnikkut saaffiginnissinnaapput imaluunniit oqarasuaat 70 14 24, tassa 70 14 24-mut sianernikkut saaffiginneqarsinnaalluni. Tassalu ullumikkut ataasinngornermi Qanorooq, tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit. Ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata Ujatalu Prinsinnariup aasaq Upernavimmiit Nuup tungaanut angalaneranut pillugu Nuuni dispositionip aallakaatitassiaa aallakaatinneqassaaq. Qajartornialeqqaarluniuna pissanganarlunilu ilungersunarsinnaasartoq. Naggasiutigalugu takutissavarput Qaqortumi 13-inik ukiulik Minik Bernhardsen siullermeerluni qaannamut ikisoq. Ikinngutaata Saliup ilitsersuukkaa nakkutigallugulu. Aqagu marlunngornermi nalunaaqutaq arfineq-marlunut allanik TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluaritsi.